Ayakashiya. Whilst you are still standing, bazalwane, no, let us welcome the man of God, the man of the hour. Indoda yezwi, bazalwane, indoda ye revelation. Sinamahloni bazalwane, they are young with age. But sibona bephethe izinto ezinkulu zezulu bazalwane. Hallelujah. Abaphethe into yesonto elilodwa, baphethe into yomhlaba bangcwele. Ladies and gentlemen, please allow me to introduce to you an apostle, the teacher of the word, all the way from Gauteng. Ushadelwe bazalwane, unabantwana. Ah, uNkulunkulu umsebenzisa all over for this generation. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you an apostle Nogemane. Jesus! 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 Hallelujah! Praise God, amen. Hallelujah. Hallelujah. Masambethele izandla uThixo bathandekayo. It is a joy. Hallelujah. Sithatha thuba bathandekayo sibulise kakhulu mama wethu Mamjobe egameni lenkosi. Can we clap hands for her bathandekayo egameni lenkosi uJesu. Praise God. Yes. We honor you, Mama Siyabulela kakhulu, for an opportunity to come and stand and to contribute to the work of God. Sibulisa kakhulu abefundisi bonke abakhona kule ndawo, inceku zenkosi. Omama befundisi abakhona. I-team yonke God's Army, otata bonke abefundisi that are sitting down, otata, omama, abantu abatsha Sunday school. I greet you all in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Bathandekayo, my task is not going to be long tonight, and so that we redeem the time. Sibonge incwadi kaRuth chapter number 3. We'll look at closely on verse number 16 and verse number 17 and 18. Incwadi kaRuth chapter 3 verse number 17 and 18. And also, quickly, we're going to go to the book of First Kings chapter 3. Praise the Lord. I want us to, uba ukhona sithola incwadi kaRuth chapter number 3 verse 17 and verses number 18. Quickly, asifundele yona. Xa ikhona itholile, amen. Jesus. URuth chapter 3 verse 17. Yes. Wathi ingiphile lezi zilinganiso eziyisithupha zebhali ngokuba yathi kimi ungayi kunyokozala ungaphethe lutho. Wathi hlala ndodakazi yami uze wazi ukuba le ndaba iyakuphethelaphi ngokuba leyo ndoda ayikuphumula ingakaqedi indaba namuhla. All right, then I want us to look at 1 Kings 3, siyobona verse number 16. Verse number 16, 17 and 18 and 20, and then sijumpe siye ku verse number 23. So incwadi yokumkani bokuqala chapter 3 verse 16 to verse 19, verse 20 and 23. Amakhosi okuqala uchapter 3 verse 16. Yes. Khona kwafika enkosini abesifazane ababili abayizifebe bema phambi kwayo. Omunye owesifazane wathi enkosi mina nalo wesifazane sihlala ndlinyenye. Ngabeletha nginaye endlini. Kwathi ngosuku lwesithathu sengibelethile, lo wesifazane wabeletha naye. Sasindawonye, kwakungekho mfokazi nathi endlini, kuyithina sobabili kuphela. Umfana walo wesifazane wafa ebusuku, ngokuba walala phezu kwakhe. Wavuka phakathi kwamabili, wathatha umfana wami eceleni kwami, incekukazi yakho ilele ubuthongo, wambeka esifubeni sakhe, wabeka umfana wakhe ofileyo esifubeni sami. Lapho sengivuka ekuseni ukuba ngimncelise umfana wami, bheka, wayesefile. Kepha sengimbhekisisa ekuseni, bheka, kwakungesiye umfana wami engimzeleyo. Verse number 23. Mhlawumbe let me read it. The king replied, "This woman says, 'This is my son who is alive, and your son is dead.' But that woman says, 'No, your son is dead, and my son is alive.' The king continued, 'Bring me a sword.' So that they brought the sword to the king. Solomon said, 'Cut the living boy into two and give one half to the other and to the other one.' Verse 26. And the woman whose son was alive spoke to the king because she felt a great compassion for her. 'My lord, give her the living baby,' she said, 'but please do not kill the child.' But the other one says, 'He will not be mine or yours. Cut him into two.' And the king responded, 'Give the living baby to the first woman and don't kill him. She is the mother.' Hallelujah. Asivala amehlo. Baba, siyabonga izwi lakho, Thixo ingcwele namandla. Pray that tonight you anoint my lips of clay, the meditation of my heart, that as I study and teach and preach the word, nikeze the grace to rightfully divide the text. Yehla Nkosi ukuze kwande wena. Take the glory tonight on this last day of the revival. Angabikho umuntu ophuma kule ndawo, Nkosi, efana nendlela angene ngayo. All glory belongs to you. Take over, Holy Spirit. Do as you please. Lead the way tonight. Egameni lika Jesu, we honor you for all that you have done already. As we close, Nkosi, lo mhlangano, we believe that uyokwenza into ezinkulu after the closing of this revival. Take the glory, bind every spirit that will try to remove and Thixo onke the word that's going to be taught tonight. May the power of the name of Jesus be above every principality. Ngegama lenkosi, we thank you, oh God. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Bathandekayo, I'm going to try my best to join ezi verse zimbini by all means possible. Amen. And leading up to that, sawuzama just to build a way forward until sawugqibela ngencwadi kaRuth chapter 3. That's where we're going to be ending. Verse 17 and verse number 19. UNaomi udishana nendaba kaRuth, which is very, very key. Uthi uNaomi kethe noRuth kula verse, uthi, "My daughter, hlala, ngoba le ndoda angeke iphumle until oludaba lusonjululwe namhlanje," until the matter is settled today. Amen. Hallelujah. Bheka umakhi, thi, "Makhi, the matter will be settled." Be settled. The matter will be settled. Amen. Bheka omunye usuku lokugqibela, bathandekayo, namhlanje funeka uthethe noba ungathethe ecaweni namhlanje, uzame nje. It the last day, noba ukavanti, uzame nje uthethe, uthi, "Makhi, the matter will be settled today." It will be settled today. But now we have established that izolo uba uThixo ayikho into emahlulayo. Number one, we've established ukuthi uThixo has no limit. And I'm going to continue on a few points izolo. And we've established that uThixo akadingi futhi ixesha elide ukudilishana nengxaki yakho. And by the way, sesiku day number 10 ngoku. So ku day number 10 izinto zenzeka suddenly. So sikwi season apho izinto khona ziza kothusa nawe uba zenzeka kanjani. Zakwenzeka suddenly, azizonika notice. Zakwenzeka izinto nawe wothuka ubana kwenzeke kanjani. So we are in that season of day number 10. We have established again that uThixo xa izawusebenza, wena unganengxaki yeminyaka, uThixo ayisombulule in few seconds or in few days. That's how able God is. And also at the same time, I've come to understand, I think Mark chapter number 11, Mama Lo Oti, I think Mark chapter 11 or verse 23 or 22. Uthi phaya uMarko, kholwani kuThixo, have faith in God. Have faith in God. Abe sesithi ngumgca ongezantsi, niyawukuthi kule ntaba, ntaba suka uphoseke elwandle. What I look at before singene kule ndaba yentaba, what I look at, ngoba must establish le point yale verse. If you look at verse number 22 incwadi kaMarko, xa ethi have faith in God, uzama ukuthi ngamanye amagama ifaith yenu mayingabikho misled. Ifaith yenu must be in God. Esa statement ungacinga uba sincinci, but it's very rich, man. Ngoba sometimes uba nayo faith on yourself and even on your prayer that you move a little bit, ifaith yakho ingabikho kuThixo, ibe kuwe nomthandazo wakho. It's possible. So that statement is very rich. Ungasithethi nje ungasiqondanga xa ethi have faith in God, ngoba akhona amaxesha whereby we have faith on ourselves. The other time I was telling a story ukuthi I needed a major thing. I talked about it here. I wanted the Lord to give me a big breakthrough, Mama. And I went to prayer and fasting for 3 days. And God answered on the fourth day. Ndabona iyasebenza le nto. Ndabe ndidinga ngo another bigger breakthrough. That I mandithatha 7 days this time. Ngathatha 7 days, ndangena futhi kwamthandazo wami ndobona uba ndithi ready, impendulo iyeza. And then day number 8 akwavela nto, kwadlula 2 weeks ndijamile. Mfundisi uzona 2 weeks phela, 2 weeks ndijamile, iThixo kanti unjani kanti? Wathi uMoya Ingcwele, no, ingxaki yakho inye. The first 3 days you had faith in me. On the seventh day you had faith on the prayer. Oh, batheni ngayo? Batheni ngayo, noba ukava nto upretend namhlanje siyavala imvuselo, please. Noba namhlanje awuvanga nto, noba le nto nditshoyo ubukwaye upretend njengathi ubusekile. Ithi makhi pretenda namhlanje ngathi uyayiva le njengomfundisi. Ah. It's last day, bathandekayo. So namhlanje funeka upretende nje. Amen. Uncedisana nomfundisi nje, uncedisana nomfundisi. Praise the Lord. Wathi uMoya Ingcwele, ngexesha obuthandaze 3 days yokuqala, ifaith yakho ibikum. But the second 7 days, ifaith was in the prayer, not in me. So there's a thin line. Khona amaxesha uba uthembe wena namazwi akho. Kwayindlela othandaza ngayo ibe ngathi nje nezintaba zawuphushwa nguwe, kwayindlela othandaza ngayo nje. Kanti le nto, as much as you are praying hard, but the posture of inhliziyo yakho must not be in the prayer, it must be in God. And ndifuna nindive kahle, bathanda, anditsho uba mangathandazwa. Ndifuna uba ne-disclaimer ngoba abantu, hayi, umfundisi uthe right. A-a, umthandazo ubalulekile, but ukukholwa kwakho makungabikho semthandazweni. Ukukholwa mabe kulo othandaza kuye. Have faith in God. Are we together, bathandekayo? Hallelujah. That's when I began to get into my prayer place. Ndafika ndathandaza. In fact, I didn't pray. I even worshipped, for that matter. I didn't even pray. Ndavela ngena nje ndahlabela ingoma, and 2 days later God gave me the breakthrough, and I realized bana ingxaki was not God. My issue, ifaith yami isukile kuye, yahlala emthandazweni semazwini am. That's why xa uthandaza funeka uzigade, ungathembi itone le evoice yakho, ube ngathi yiyo le nyakazisa intaba. Oh, Nkosi yami. Mama, ndiyathandaza le cawa, ndingayibandisi ngosuku lokugqibela. Ndiyathandaza, ithi makhi. Masincedisane nomfundisi, masincedisane nomfundisi. Ah! Now, because somewhere, somehow we miss the point. Iba ngathi ezintaba zawuphushwa nguwe, nendlela othandaza iba ngathi nguwe lophushayo. So at the back of your mind ude uthembe ne-language, ne-tone, namazwi akho, yabona, ibe ngathi yiyo le nto enyakasa. Kanti no, into enyakasa kakhulu kukukholwa kwakho kuThixo. But that's why the next statement sithi the mount, you will say to the mountain, ngoba awukwazi uthetha nentaba ukukholwa kwakho kungekho projected the right place. So your faith must be in God, then you can say. Awukwazi ukuthetha i-faith in a wrong place. So Mark uthi ngoku, you shall say to the mountain, suka ntaba, uphoseke elwandle. But your faith must be in God. Bheka uMark, ethi, "Mark, have faith in God." And izolo we discuss, oh Lord Jesus, let me see. Mama, how much time do I have namhlanje? Ixesha lam liya. I'm trying. I'll try, but ngaba ndilicuphe ixesha namhlanje, but I'm just bringing an introduction. Now, izolo we talked about ukuba persistent, ukuquqa endleleni kaThixo until you get to your day 10. Understand this, that uSathane kakhulu akalwi nokuba ungabikho endlini kaThixo, ulwa nokubana ukukholwa kwakho kuphi na as you are in the presence of God. Are we together, bathandekayo? So he checks the attitude of your heart. Uba ukukholwa kwakho, where is your faith as you are in God's presence? Mark chapter 11:23 uthi, now when you come to him in prayer, believe that you have received and it shall be yours. Ngamanye amagama, xa sowuphambi kwakhe, kholwa into yokuba into ozitsho phambi kwakhe selunazo, ziyoba zezakho. So uqala ube nazo, uqala uzitsho, uzikholwe, ube nazo, ibe zezakho. Now you ask, believe, receive, yours. So there are three, four levels. You first ask it, you believe it, you receive it, then it is what? It is yours. You establish that. Njengoba silapha nje kule ndawo ethengayo, there are things uThixo azosinika zona njengoba silapha. Amen. Ele nditshoyo ngathi kungalokho abangayikholelwa, but sendiqalise ndiyaprofeta, kodwa khona abangayikholelwa ngoba funeka kubekho into endiyenzayo xa uprofeta. Bathandekayo, ngithi njengoba silapha nje, there are things uThixo azasinika zona njengoba silapha. As we ask, he will give. As we receive, ithi verse, celani, then you believe it, receive it, it shall be yours. Niyazicela, niyazikholwa, niyazithola, iyawuba zezenu. So ask, believe, receive, it shall be yours. Don't worry, bathandekayo, I'm doing this exercise to just get to the point of my text. So abantu abaninzi xa bephuma ecaweni bacinga uba abazitholanga izinto, kanti already bazithole. The issue is that uqale uyithole ngokukholwa before uyithole ngesandla kuqala. So before you receive it in the hand, you must receive it by faith. Are we together, bathandekayo? I think I made this example, Mama Jobe, a long time ago, ukuthi laa nto ifana nalaa nto yokuthi back then in the days, andikho sure namhlanje, Mama Jobe, kwenziwa njani. Back in the days thina, I think I explained this the other time, ukuthi back in the days sasidla ngoku-applyishela into ye-ID lapha e-Home Affairs. Home Affairs kuyafrustrate ke, Mama Zondo, Home Affairs iyafrustrate. Xa Home Affairs is the most frustrating department. Amen. Uyikhiphe le nto ungayifaki wena. Ndingaboshwa kule nto. Ndingathi ndivukela umbuso, le nto ingaveli. Praise the Lord. Thina kudala sasi-applyishela i-ID, bathina ngayo ninyamezele namhlanje. I'm going to build a case. Sasi-applyishela i-ID, mama, singene Home Affairs, ufike utyhuisha, ungene ngo-6 ekuseni uyotyhuisha phandle. Kodwa uyoncedwa ngo-4. Ukho umuntu ama-2000 akayazi, ama-2000, ama-2000 avele acofa nje, unika inamba, kuthiwa yiza ngosuku oluthile. Thina sasifola thina. Ufole ngo-6 ekuseni, uyoncedwa emalanga ngo-4. Futhi ufuneka uhlale kule queue. Abantu are next, ubani usondela kancinci, ude ulambe kubethe u-10, kuvela ilanga. Uba khona umama othi bathengisa amagwinya ne-mince meat, ubamba amagwinya kodwa ungayishiyi queue. Ngoba once you leave the queue, You subtract yourself from the possibility of receiving le nto oyizele. Because indaba yokukholwa uThixo and come into his presence, it must be persistent and consistent. Ya, ingako uYesu ekuthandazani ningayeki. So if you stay in the queue, the more you stay, the closer you get. Abethi next, uthi xa ungena ebuildingini phakathi uthole uba usenequeue eziyi-3 ezijikajikileyo sowuphakathi. Bendicinga uba xa ungena emnyango uyodibana nethili, but xa ungena phakathi kunequeue eziwu-3 ezijikajikileyo. I wanna get to the point. Then ngosowuphakathi, xa bethi next, uyasondela, kusekusela abantu abawu-20 phambi kwakho, kuthiwa siye lunchini. Bavele abasisi bathi siye lunch, uqonga yho, ngelo xesha ixesha ngu-2. You've been here since 6, but you have decided, "I'm not leaving the queue until I receive le nto ndiyize lapha." Jesus. From day one uqala le mvuselelo ubuthi andiyishiyi iqueue Jesus. until I receive Hallelujah. that which I came for. Jesus. Xa usondela kancinci equeueni, kuthi xa ushiyeka abantu abawu-4 5, bathi isystem. Oh mama, ungoma yho Jehova, yho qoba Thixo, kuthiwa isystem i-down. Uqoma isystem enjani sendisondele? Mawungene ethilini, afike usisi wakhona axhaxhaze ikhompyutha, athi igama lakho, ifani yakho, uhlala phi, i-age yakho, ushatile, unabantwana. Emveni koxa igqibayo athathe iphepha elincane, isigqebhezana esincane, asikhuphe isigqebhezana, asikhuphe, abhale phantsi ID number yakho. That was back then, not now. Akunesigqebhezana, athi hamba ke bhuti, ugoduke, uyawulinda i-SMS ezawufika ezawuthi kuwe izokoleka i-ID. The interesting part was xa uphuma khona, uphuma ungaphethanga iqwaqwa kule ID, alikho esandleni. Oh God Almighty. Uphuma khona uphethe isigqebhezana esine-ID number, kodwa iqwaqwa kule ID, the physical ID, ayikho esandleni. In fact, nabantu abakubonayo bakubona ujabulile, uthi hayi hayi, sekuphelele konke. Bathi kuphelele njani ungaphethanga i-physical ID? I-answer idla ngothi no, ii-details zam, they are captured kwi-system, so njeba lapha nje imininingwane yami have been captured kwi-system. Ngizomemezela ngosuku lokugqibela kule mvuselelo, ama-details empilo yakho acaptured kwi-system yasezulwini. Noba ungaphuma apha ungekawuthola umsebenzi, ndizomemezela, ama-details have been captured. Ama-details ngabantwana bakho have been captured. Ama-details ngebusiness lakho have been captured. Ama-details ngebandla lakho have been captured. Oh my God, kungangathi andiphethanga nto, kodwa ndifana nomntu obengekho ebukhoneni bakhe. Oh my God, xa bebuza abantu naquqa phaa nitholeni, uthi hayi, isystem yasezulwini has captured my details. In fact, I want to declare, bathanda, before ningene kule verse, that xa besithi kuwe uzawulinda i-SMS, ngifuna udeclare namhlanje ngezwi lesiprofetho, xa bethi linda i-SMS uzokoleka, I want to declare tonight that abanye bethu namhlanje iseason yabo ye-collection. Maniphinde futhi kwakhona. Oh God Almighty, can I declare, bathandekayo, njengoba uquqa apha nje ubuphethe isigqebhezana esithi you are coming from his presence, ngoku ndiyamemezela with a prophetic word, isizini yakho ifikile to collect the things which were captured. Bheka umakhi, ithi makhi, siyakoleka namhlanje. Oh, bheka omnye, myeke loqumbileyo, ithi makhi. Siyakoleka namhlanje, sizokoleka abantwabethu, sizokoleka izindlu zethu, sizokoleka amabhizinesi ethu. Is collection. Kudala siquqapha, i-SMS yakhitshwa namhlanje. Is collection. Nabantu bebekuhleka, batshele, it's my season to collect. It's collection, it's collection. Oh, bathandekayo, ithi meza, meza. It's collection, it's collection, it's collection. Ubuhlele caka umuntu othule oqumbileyo, ima ngenyawo. It's a last day, it's a last day. Andizukwazi uqumba ngosuku lwe-collection. I want to declare its collection. Into bekade ubuzela la, uzophuma nazo. Holy hlaba, hlaba. Hey, let me sebenze. Let me work on the text, let me work on the text. So ungaphazanyiswa into yokuba uphume u-empty handed. Ii-details zakho, they've been captured. Awufani nomuntu obengafolanga. Mama, ndiphinde, awufani nomuntu ebengezanga. Masibone ke, bathandekayo, le nto, le vesi. I'm trying to get my introduction proper. Le nto kaRuth ithanda uba nzima, but to establish uRuth uneento ezinintsi apha. Ah, andazi uba ndimcacise noRuth, inkosi yam, banalo ixesha, ngoba uRuth udla ngofuna inkonzo zoomama, kodwa ndizawuzama namhlanje. But it is in verse chapter 3 la sibona khona ukusebenza kaThixo. Maybe let me draw closer, ngithathe le ncwadi ka First Kings chapter 3. First Kings chapter 3 is an interesting scripture. I love this scripture ngoba sine balance. One, khona mama bayi-2, First Kings chapter number 3 verse number 16, ba-introducewa kuverse 16, bayavela boyi-2, bazi-characters on verse number 16, and already they are, ireputation yabo ayintlanga ekuhlaleni, iyavezwa loo nto. Now ithi ivesi, omnye wabo wathola umntwana, and lo mntwana xa emthola, akatholi mntwana oyintombazana, uthola umfana. Now I want us to have this mindset that I just came from the introduction. Xa ethola umfana, ithi iBhayibhile bahlala, ayasuma bahlala mhlawumbe endaweni ye-apartment. Then owesibini, lo wesifazana wesibini, wathola naye umntwana ongumfana naye. So I assume that on the third day lo wesibini naye akatholi umntwana oyintombazana, uthola naye futhi umfana, umntwana ongumfana. So there's already a similarity between the two women. If it was a girl and a boy, uzonto ngekungcono kakhulu ngoba you will know who's who. But now already oqala unomntwana wenkwenkwe, nowesibini umntwana wenkwenkwe. So already we have got two boys, but lona una 3 days older than the second one. Sikhona, bathandekayo? Ithi ke iBhayibhile endiyifundayo, then i-assumption ithi ngobusuku besine, on the fourth day, balele bobabini. The Bible says lo wesibini umama walala phezu komntwana wakhe, umntwana wasuffocate, wasweleka. Then wavuka lo wesibini, wavuka eswelekile, wamthatha lo mntwana, wachwechwa. Ingakubona uchwechwa mas, wachwechwa lena yokuchwechwa isuka apha, lena yokuchwechwa, wachwechwa wa ukuchwechwa. Let me explain. Ukuchwechwa sangayo kukuhamba ungavakali uba uyahamba. Lenzela uba if you didn't know ukuchwechwa kukuthini, ukuchwechwa kukunyonyoba, ube nento uba awufuni uviwa into yokuba indlela ohamba ngayo funeke ingavakali isinqe, ukuchwechwa oko. Lenzela uba ubungayazi uba njengoba uchwechwa nje ubusenzani. I'm just trying to explain. In case you did not know what you were doing. Yeah? So uchwechwa, you must walk in a way that is silent. So now uchwechwa. Uchwechwa. And uchwechwa kune? That is ukuchwechwa. Wathatha umntwana waya kule ndlu yalo sisi. The Bible says wambeka esifubeni salo onomntwana ophilayo. Wasusa lo umntwana ophilayo esifubeni salo. Wachwechwa futhi wabuyela endlini yakhe. Now the activity that's taking place yenzeka in the middle of the night. You will understand the Bible ayifuni uyishele ndawo ethi the incident yenzeka in the middle of the night. Yenzeka futhi ngesikhathi sokulala. Ayenzeki ngesikhathi abantu bahleli khona. Ngoba uSathane unendlela yokweba izinto ngexesha mna nawe sisebuthongweni. Andiphinde futhi. The devil has a way of stealing things ngoku mna nawe sisebuthongweni. And ubuthongo buheavy kulo sisi, and i-argument yam ithi umntu onomntwana ofileyo bekumele uba lo ngulo ongavukiyo, ngoba nguyena umntwana ophilayo, nguye obreathayo, so kumele abana ekothusa, but lo womntwana ophilayo nguyena oleleyo. But according to my analysis, if your child is alive, ubani usothuka ebusuku. Omama bayazi omama lento. I've got four children, so nam ngikhe ngothuke ngesinye isikhathi. Ngesikhathi when my kids were small, ngangidla ngothuka, ngoba xa umntwana wakho ephefumla uyothuka, naye uyashukuma. So why lo mama umntwana ophileyo ongothuki, kothuke lo womntwana ofileyo? So the one with a dead child is awake and active. The one with the living child is asleep. So then it means that what the devil does, wenza into esithi switch, whereby wenza sure into yokubana abantu bento eziphilileyo baqhubeka balale, so that abantu bento ezifileyo baqhubeka bavuke and to be active. The contrast on the text is that the people with living things, they fall asleep, and abantu bento ezifileyo, they are awake and ba-active. Oh my God, be-active nje, bayaqhubeka aba bento. Andimazi lo sisi mani, uyandicaphukisa naye. Umntwana athi seyidontswa angamva. Oh, bathandekayo, ngiyacela, nanku ke ngoku myeke ubulele, seyikhutshwa esubeni akamuzwa, seyithathwa. Oh God, ngoba uSathana ukayithathi into kuwe ungayivi, buyahamba. Oh, bashathana. Hallelujah. Oh my God, there are times where the devil will steal your prayer life, ungayiboni uba into yakho yokuthandaza iyathathwa. You remain asleep and the devil steal indaba yakho yokunikela, kanti he's stealing your future. Bheka umakhe, ithi makhe, "I refuse." Yeah. Now uyathathwa lo mntwana. Eyi mandoda, uyandistressa lo sisi, ingase ndimvuse ndithi yini na walala, into zihamba. Oh my God, yini uba ube sebuthongweni while into zakho zihamba? Your things are stolen while you are asleep. Ethi ivesi endiyifundayo, then wavuka ekuseni phaa ekuzeni kokusa, ngoba abantwana bancanciswa phaa during dawn. Wavuka, uvukela uba ezawuncancisa. Xa ezawuncancisa, umntwana ufile. Ah, iBhayibheli lithi walinda uba xa kuvela ilanga, walinda qomba uba ndayibika ekuseni le nto, kodwa le nto ndiyiphetheyo, umntwana wam already has passed away. Now uzayibika ekuseni. Xa evuka ekuseni, uthi xa evuka ekuseni, ngoba sometimes uSathane uyakwazi uba akwenze uba ube sebuthongweni so that into zakho zihambe while you are asleep. The Bible says wavuka lo sisi, wathi, "Hayi, mandivukise, ndizawubika le nto." Xa izawubika, uthi ke ngoku, ithi iBhayibhile, wathi before abike udaba loba umntwana ufile, ithi iBhayibhile wambhekisisa umntwana. She checked the child uba la mehlo bendiwabone 4 days ago ngawona la, nale mpumlo yiyona le. Oh, bathandekayo, ngoba funeke before unikeze ukuchekisha into yokuba le nto okuyo yiyo nyani na. Wathi la mehlo nale mpumlo nesi silevu siso na esi. Ithi ivesi endiyifundayo, wabhekisisa, she examined and then she said, "Uh-uh, lo umntwana nobe sesandleni sami yena, but yena ayingowami. Nokuba ndimphethe yena, but the child in my hands is not mine. So nokuba ndimba, noba ndivuke naye, kodwa andivukanga nomntwana ongowami." So there are two options: one, to call a funeral, or two, to reject the baby. There are two options namhlanje onazo: ukubuka impilo yakho uthi, "Masibize umngcwabo," or ukubuka impilo yakho uthi, "I reject the condition." Oh, Oh, bathandekayo, namhlanje you have two choices, is to look at your life uthi, one is either I give up, or two, I reject esi simo ndikuso, Hallelujah. ngoba ndilele nomntwana ophilileyo, andikwazi uvuka nomntwana ofileyo. Ndilele namaphupha aphilileyo, andikwazi uvuka namaphupha afileyo. Ndilele nee-ideas eziphilile, ndilele nabantwana bam abathanda uJehova, andikwazi uvuka nabantwana ababhema intsangu. Ndilele uThixo endinika izithembiso that I'm the head, not the tail, andikwazi uvuka ndihlupheka. Hallelujah. Therefore I'm making a conclusion: I reject this baby. Yebo. Wamemeza lo mama wathi, "Lo mntwana ayisingowam." Yebo. The child that is dead is not mine. Oh, Jesus. Ndizomemeza kwamakhutha namhlanje, Hallelujah. esi simo kuso Hallelujah. ayiso sakho. Yebo. The condition you are in, Jesus. ungasifanisi nayo, ayiso sakho. Hallelujah. Le ndaba leyo ngakholwa komyeni wakho Jesus. is not yours. Yebo. Izithembiso zikaYehova zinguyebo no-amen. Yebo. Ndizomemezela Oh, Jesus. le report kadokotela, Jesus. we reject it. Hallelujah. Le ndaba yokudakwa kwabantwana bakho, we reject it. In the name of Jesus. Le ndaba yongathola umsebenzi kwakho, we reject it. In the name of Ngizomemezela kwamakhutha, Hallelujah. owakho uyaphila. Oh. Jesus. Owakho uyaphila. Jesus. Ndithi owakho uyaphila. Yebo. Yours is alive. Yebo. Ngibone, ndifuna ukujonga i-bank balance yakho uthi, "This one is not mine." Jesus. Hey, yabapha bashata. Hallelujah. Ngifuna ungene ku-one bedroom wakho uthi, "Lo one bedroom lona ayisiwona owami." Jesus. UJehova ungithembisile, "I will give you houses you did not build." Yebo. Ngifuna ubuka imoto yakho encane uthi, "Hey, wena moto, you are not mine." Yebo. Okwami kukhulu. Hallelujah. Bheka abantu abakho Hallelujah. abase-drugs uthi, "Hey wena, uJehova undithembisile ngawe, you cannot be mine." Jesus. You are better. Yebo. Bheka umakhe, ithi makhe, "Uyaphila wami." Aya, ithi makhe, "Uyaphila wami." Uyaphila wami. Hey. Hallelujah. Andikwazi ulala Yebo. ephila, Jesus. ndivuke efile. Jesus. Owami uyaphila. Hey. Andizufelwa Hallelujah. ngowami Jesus. nobe sesandleni sami, Yebo. kodwa I reject. In the name of Jesus. Nale report kadokotela, I reject. In the name of Jesus. Andizufa. Amen. Andizungcwatywa. Amen. Today I cancel the funeral. Hallelujah. Valani. Jesus. Umngcwabo akekho. Jesus. Awupostponwa. Jesus. Uyavalwa. Hallelujah. Nakulo Disemba. Hallelujah. Akekho umuntu Hallelujah. emndenini wami Hallelujah. oyofa ngengozi Hallelujah. yemoto. Yebo. Siyavala. Jesus. Siyavala. Jesus. Siyavala. Jesus. Ngizomemezela kwamakhutha. Yebo. The funeral Yebo. has been cancelled. Hallelujah. Hallelujah. It has been cancelled. Yebo. Thank you, Jesus. Bheka makhelwane, owami uyaphila. Ayabashakatha. Bheka omunye, ithi, "Makhelwane, owami uyaphila." The funeral has been cancelled. Uthi lo wesibini, i-argument on the text, uthi, "Hayi, le ngxaki indlela enkulu ngayo ayidingi uxoxwa ndim ndindodwa. Ndayithatha le case ndiyisa kuSolomon, idinga inkosi xa inje." Oh, anindiva kule cala, ingase ndinikhwitshe ngamanzi. Ndithi xa inje olu daba aludingi dokotela, aludingi magistrate, alidingi magqwetha, lidinga inkosi. Ndiyekeni bantakwethu, udaba lam ludinga inkosi. Udaba lami alidingi ne-medical aid, udaba lami aludingi nama-connection, udaba lami needs the king. Thank you, Jesus. Ngiye ebukhoneni benkosi, ngoba akhona amadabe angadingi abantu, akhona amadaba angadingi nomzala nomalume wakho. They need the king. Ithi ivesi endiyifundayo, bafika bobabini phambi koKing Solomon, babeka udaba. Wathi omnye, "Hayi, owami uyaphila." Wathi omnye, "Hayi, owami ngulo ofileyo, owami ngulo uphilayo." Understand this, that uSolomon on the text represent Jesus, ngoba ivesi xa iqhubeka later on ide yathi ukhona ongcono nongaphezulu koSolomon to give justice and right judgment. Now, i-justice ke, bathandeka, you must understand, i-justice yilento ebiye yakho waze awayithola ngenxa yemeko ezithile. Izinto ezi-due to you awazithola, wa-disadvantaged. So xa uya phambi kwenkosi uyobeka i-request ye-justice, kunezinto ezezakho by design, but uvele wavela sezingekho kuwe. So xa uze enkosini, you then request justice. Uthi lo mama, "Icase yam i-injustice, andikwazi uvuka nento ezifileyo. Iziprofeto ezathethwa kum andiziboni, it's an injustice." Wafika yathi inkosi, "No problem." And bathandeka, you must understand, uyareject lo mama, nguye owenze into yokuba idlule kuverse 22 le chapter, ngoba ibizawuphela phaa xa esithi, "It is done, ndiyamthatha, ndiyamngcwaba." But the reason the chapter continues is that the funeral has been cancelled, ngoba ezinye izinto empilweni yakho kungoba wamkela too much, wamkela yonke into etsho phezu kwempilo yakho. Xa bethi kini kuyasokola, nawe uyosokola, nawe uyamkela. But today I come in the name of the Lord to say, to reject anything uThixo angayitshonga empilweni yakho. Bheka impilo yakho ubuze uba uyitshilo noThixo. If God did not say it, ndiyarejecta. Rejecta kwanto engekhoyo kwizibhalo concerning your life. Uthi ke umSolomon, akho ngxaki, mletheni apha lo mntwana lo ophilayo, mletheni kum, ndizawusorta very quickly. Solomon, izani nalo philayo, nalo philayo, nindiphathele isword. Awu madoda, uBrasol madoda, uBrasol, hey madoda, hey madoda, uBrasol uthi izani nalo philayo, nize nesword, sawumcanda phakathi, ngoba ebukhoneni bukaThixo i-justice is served. Ithi ivesi, lo mama o-wrong wathi, ya, yiyo le bendiyifuna, makacandwe, makacandwe ngoku, makukhawuleziswe ngoku acandwe. Uthi lo umama oright uthi, a-a, makayekwe kungco. Yabona ke, kulapho wazile uba sometimes you must pursue righteousness over being right. There's a principle there. Ah, mhlambi ngajoya iprinciple kule ndawo. Akhona amaxesha empilweni apho funeka uyeke abantu babe right, uqhubeke wena ube righteous. Ah, yongcwele, hey, engathi ndingabaleka ndiphume ngemnyango, ndivale apha. Ndiyaziva ndawugijima, sendinqandwa sesi stage, ngeke kudala ndiphume emnyango. Ndithi akhona amaxesha apho khona funeka uchoose i-righteousness, ubulungisa over uburight. I-most yethu ngamakholwa sithanda uba right kakhulu, singaphezu kobulungisa. Akhona amaxesha where you know ukuthi abantu funeka ubadedele be-right, be-wrong benjalo, so that ubulungisa bukaThixo buphumelele. Khona abantu nje abafuna uba right, wena abantu bafuna uba right, noba kutshindlu mawutshe elong ndi-right. Uba ufuna ubulala impuku endlini, utshisa indlu yonke, ngoba ndifuna uba right. Akabulali impuku le ihambayo, ufuna utshisa indlu ngoba ufuna uba right. Bheka umakhe, ethi makhe suba right, yiba lilungisa. Ah, Moya Ingcwele, I have no time to deal with that, ngoba righteousness is the foundation that uThixo ayifuna kuthi. Yeah. Khona abantu ngoba bafuna uba right bangayichitha necawe, bafuna uba right bangawuchitha nomzi, bafuna uba right bangayichitha nebusiness, bafuna uba right bangayichitha nenkampani, ne-organization, just uba bakuthiwa ba-right. So kulahleke yonke into ngoba nje uphume u-right, kanti ubulungisa must be over righteousness, must not be, must be over rightness. So lo mama wathi, no, it's fine, it's fine, makamthole umntwana, makaphile umntwana. Ayi madoda bathandekayo, makaphile umntwana. I wish you can understand what Solomon does here. Uthi lo wrong makacandwe ngoku, uthi lo right, lo right mother uthi makayekwe aphile, makamthathe lo mntwana. We're learning a principle there. But Solomon, now I know the answer. Now ndifuna ke ngoku to draw closer, ngoba nitshetshe nilibale. Ningalibali into eyenzeke ebusuku, in the middle of the night. Wena senilibele nango, nilibele nango, ndiyanibona nilibele, nilibele nango, nilibele. Ndithi kusemini ngoba thena noSolomon, kodwa ningayilibale yanto yenzeke in the middle of the night. Oh bathandekayo, hayi, niyandityhafisa ngoku. Ndithi kuni ningalibali uba nje besilapha nje kune-incident eyenzeke in the middle of the night. But ngoku akusekho in the middle of the night ngoku, siphambi kwenkosi ngoku. But siphambi kwenkosi nje, inkosi ayizudila nento esuka apha ebheka phambili. Inkosi izawuqale icorrect izinto ezenzeke in the middle of the night. Oh, Moya Ingcwele, ndizothi kwamakhutha, on the last day ye-God's Army, into uThixo azawudila nazo namhlanje ebusuku ayizonto ezisuka apha ezibheka phambili. UJehova uzawubuya emva ashabakhathaya babahothaya ba Holy Ghost, uzobuya emva uThixo adile neento zogogo nomkhulu abashiya zi-exchangewe in the middle of the night. Le poverty ekini yayingekho, kwenzeka iswitch in the middle of the night. Ezi sigulo semndenini wakho zazikade zingekho, kwenzeka iswitch. Namhlanje ebusuku the King of Glory is going to go back. Akekho umuntu olapha ongena middle of the night yakhe, akekho umuntu olapha ongena middle of the night. But namhlanje uJehova wemikhosi, the King, the mighty in battle, uzobuya emva ayodilisha nento ze middle of the night. Khona mathakasatha reba shokoto yeyaba sekhatha. Namhlanje akukho nto esegameni lakho ezosala ungaphumi nayo. Namhlanje akho nto uJehova akudalela yona ezosala ungayitholanga. Ngiyamemezela namhlanje, zonke izinto ezibizwa ngegama lakho, get ready, uzophuma nazo namhlanje. Imithandazo yogogo nomkhulu, inyembezi neminikelo yabakini, namhlanje uJehova ubuye emva. Jesus. In records, in record, in record, the Bible says Solomon pointed to the woman wokuqala. The image kule verse ithi he had to reverse the switch. Oh, bathandekayo, kodwa nkosi yami. Wah, Jehova, ah, nkosi yami. I-switch had to be reversed ngoba sikhaze silibala into yokuba silapha nje i-middle of the night. Ah, God, sendikule nto, kule tyip joshi ndikuyo, yilimi, andazi tyip joshi into yi-middle of the night. Ndizamcacisa, angazi ngesiZulu into yetyip joshi, ndingandibuzi, ndanicacisela ngenye imini. Sendikule dilemma nje, yi-middle of the night. Bheka umakhi, ithi makhi, namhlanje inkosi izawudilishana ne-middle of the night. It was then when, can you come, please come, please come, both of you. It was then we understood that the switch had to be reversed. Come, come, come. There had to be a reversing of the switch. Ibhegi yakho iphi, sis? You must always have a bag. Iyathembisa ibag. Xa unebag nje empilweni kuyathembiseka. Yeah, you must ube nayo nje ibag nje. Praise the Lord. Iba khona ithemba xa unebag. So then uSolomon stood and said, "I must cut off this one." And lo uphethe umntwana lo uwrong, but uphethe umntwana oright. Lo uright, uphethe umntwana owrong. Ibambela ngethi, so lo mntwana uzokhathwa ngulo. Bamba abantwana nani, bamba abantwana. So lo mntwana uzokhathwa ngulo, ukhathwa lo. This is where we are cutting. So athi lo, "The choice is good, let's cut this one." Athi lo, "The choice is wrong, akamgcine, kungcono aphile umntwana." You right? Now athi Solomon, "Now I must deal with justice." Justice, yabona ngo I want to be prophet, but ndizayikhaba le glass niyithathe. Let me deal with justice. Justice says zikhona izinto namhlanje ebusuku that were a disadvantage to you. So God says, "I must deal with them." When I was praying to come here tonight, I was battling between the message and what I want to deliver. And uMoya Ongcwele instructed me to say the middle of the night, we are going to deal with it today. Today, not tomorrow. It is going to be today. Ithi verse, wathi Solomon, abazuphuma ebukhoneni bam njengenkosi besahamba kanje. Ah, God Almighty, njengoba beze kum nje, bebengene kanje, uthule lo uyabanda, lo ushushu uyaphila, kodwa mabephuma ebukhoneni bam abazuphuma kanje. Ndizayilungisa, ngizayilungisa, ngizayilungisa, zawuqonda izinto. When they leave my presence, abasazuphuma kanje. Ungene lo ephethe inyembezi, ephethe umntwana obandayo, ungene lo ejabulile, ephethe umntwana walo o-wrong, kodwa xa bephuma phambi kwam ngizayiqondisa, ngoba in the middle of the night ibingekho inkosi, kodwa namhlanje siphambi kwayo. Awuzuphuma apha ngale ndlela ubungene ngayo. Ungene ukhala, ungene unesivubeko, ungene unamanxeba, kodwa ndiyamemezela kwamakhutha, awuzuphuma unjalo. Hey, the King of Glory is in the house. Akho madimoni, akho bathakathi, akho manipulation of darkness engasusa icebo lenkosi. Ziyalunga into namhlanje, ziyalunga. Siphambi kwenkosi. Sathane, zonke izinto ewasithatha in the middle of the night, namhlanje ngomhla wesithathu kuOctober 2025, sikwi-God's Army kwamakhutha eMlazi, into zethu ziyabuya namhlanje, iyalungisa inkosi. The time is seven minutes to ten in record. Monday, Dabashata. Now I'm not joking. I'm declaring the time is seven minutes to ten. It's a prophetic time. Hey, xa bebuza ibingubani isikhathi, uzubatshele imizuzu isixhenxe phambi kotheni zalungiswa into zami. Ngizomemezela eMlazi nemimoya yobumnyama egubukela ikhaya lakho. Now, I'm not called. The justice will be served. I can imagine that Solomon has to do in reverse into enziwa in the middle of the night. Lento kaYesu, mfundisi, yesiphambano ibiyinto yokureversa what has been done in the error in the middle of the night. Zonke ii-error zempilo yakho, siphambi kwenkosi. Ndikhale gqithi, ndizondwe gqithi, nahletywa gqithi, ndiphambi kwenkosi ngoku. Anything is possible. So Solomon has to declare now, this is prophetic. Le nto ndizawuyenza apha is not an action, it's a prophetic transition. What I'm about to do, bathandeka, yinto eyenzeka manje empilweni yakho phambi kwenkosi. This is what the Lord is doing. He says, now ndiyacorrecta into ezenzeka in the middle of the night. He takes them. Now this is you, this is your business, this is your children, this is your marriage. Zingane zakho, umshado wakho, zizindlu zakho, abantwana bakho. This is you. Ngiyamemezela on the third day of October kwamakhutha. Izinto ziyabuyiselwa esimeni sazo. Singene silila, singene nento ezifileyo, kodwa xa siphuma apha asiphumi nento ezifileyo. Amaphupho ayaphila, imizi iyaphila. Abantu bebekuhleka, ungene ebukhoneni bakhe bazomangala. Sule zonyembezi, your child is alive. Sule zonyembezi, uyaphila. Jesus. So when she walks out, ebengene edangele. Yo! Ingozi ozoba yiyo xa uphuma kule mvuselelo. Yo! Shapaphakatha. I am not here tonight for a good sermon. I'm not here tonight for proper text exegesis. I am here to declare an atmosphere. Super tekataya baba. I've come prophetically. Uzomemezela into ezathathwa in the middle of the night. Tonight is your night of remembrance. Thank you, Jesus. The Bible says, bashiya ubukhona benkosi nje, uphuma ebukhoneni benkosi ebengene nomntwana othule cwaka. Xa ephuma, uphuma nomntwana ophilayo. Do you know what this means? It means xa uphuma apha, ezinto obucinga uba zifile azisafanga, ziyaphila. Ya. Elabashatha. Abanye bethu apha, amacareer enu ubucinga uba afile, akafanga, yaphila. Nabantwana bakho bancamile, ungabancami, bayaphila. She comes out with a living child. As I close tonight, I jump over to Bethlehem. I jump over to Bethlehem ngoba ngifuna sithi zoom in to istory sika Ruth. URuth, he's right. Oh, bathandekayo. Mam Jobe, can I take another 10 minutes? Is that okay? Just for a moment. Siyavala. Siyavala, siyavala. My time is gone. My time is gone. My time is gone. uRuth une Bethlehem phakathi, Elimelech uyangena, uyafa uKilon noMaloni. Niyakhuluma isitori, bathandekayo. Wahamba uRuth, wabuyela uNaomi wabuyela eBethlehem, walandela uRuth. Walandela uRuth. I want to come to text verse number 18. UNaomi uthi, "Ruth, uyaphi ngoku wena? Andinanto yakho." Wathi uRuth, "No, apho uyakhona ndiyakhona. Your people shall be my people, your God shall be my God." Ngoba uThixo asimlandeli ngoba sine point of reference. Asimlandeli ngoba sinobungqina. Simlandela ngoba he is God. She follows. Xa efika, fast forward, xa efika eBethlehem, ufika ngesikhathi se-harvest. Isikhathi se-harvest, uBoaz is the owner of the field. Uyophethe insimi. URuth is a young widow. Uhlala noNaomi, umother in law, umamazala. Amthumele phakathi ensimini kaBoaz. UBoaz ukwi-lineage kaElimelech, is a kinsman redeemer. Angene uRuth ensimini, afika abhikice khona. Abhikice uRuth, abuyele ekhaya, phinde avuke kusasa futhi awubhikica kwakhona, phinde abuyele ekhaya. Ngenye imini wathi esangena uRuth ebhikica, iBhayibheli lithi wayehamba emveni kwezicaka zikaBoaz, ethatha leftovers behind the servants. Wafika uBoaz wathi kuyena, "Ruth," wathi mfethu kwizicaka, "Ngubani lo ntombazana lo obhikica lapha?" Kodwa nguRuth lona uMoabite. Wathi uBoaz, "Ndiyacela uba xa nivuna igrain nishiye i-original grain deliberately, nimshiyele. Xa nihamba niba nimshiyela, xa echola yena kuzoba ngathi uchola i-leftovers." Kanti akasathathi leftovers, uthatha the original grain. You must understand on the text, iBhayibheli, I'm getting somewhere, but I'm going to close now. On the text, iBhayibheli lithi, in emphasis, ithi iBhayibheli uBoaz ngumnini wentsimi. So instruction ayiphumi kwizicaka. Iphuma kwi-owner of the field. So if instruction iphuma kwizicaka benza i-understand, kodwa i-owner xa ithethile akekho umuntu that can stand against the word of the owner. Ide ithi verse ngeBhayibheli yesiXhosa uBoaz wamkrwaqula wambona uRuth wamthi krwaqu xa emjonga wabuza, "Who is this?" It he paid attention on her ngoba uThixo akuthi krwaqu abantu bengakuthwanga krwaqu. Yes, I'm trying. I don't have any other word for that. NesiNgesi asingeni le ndawo. Igama lokukrwaqula it's paying attention. Ukuthi abantu bengakujongi, ise i-owner ikujonge. Yes, that's the context. Ithi wamkrwaqula wamjonga. Izicaka zimyekile waharvesta i-leftovers. Kwafika umnikazi wentsimi wathi mnikeni original. So that means uThixo namhlanje uzokwaqula impilo yakho. He's going to pay attention. Oh, but God. Ithi makhelwane uThixo undithe kwaqu. Ithi makhi uThixo undithe kwaqu. Njeba ndilapha nje ndikwaqulwe nguThixo. Ah, he paid attention. Noba unganganiniki attention wena kodwa amazulu andikwaqule. Shada amazulu akwaqula umzi wami nabantwana bami. Andidingi ukwaqulwa nguwe. Ndidinga amazulu andigxeletshe. Ah. iBhayibheli lithi he paid attention. And bathandekayo, please, eli gama ndilisebenzisa kakuhle ngoba in my ngesiXhosa mamjobe eli gama lithi into ezimbini. So elinye likathi undikwaqule uthi ndidikiwe. That's the first context. Ukwaqu futhi uzama ukuthi undinothisile. So andikho kulowo kusibindi kulowo kuqala. Nibambele ndithi lenzeba xa niyogooglisha nithole ezimbini nithole A1. Now ithi iBhayibheli wathi xa echola makachole the original ngoba i-owner ayikuniki i-fake. I-owner i-insista ukuthi lento ubuyideserva edeserva nguNaomi ndiyayidonsa ndiyayinikeza ngoba uElimelech ukwi-lineage kaBoaz. So zonke izinto ezi-due kule bloodline uRuth makazithole makanikwe into ekuzezakhe ezimfaneleyo. So njeba uzele i-fake ne-leftover inkosi ithi, "Ah, andizukunika leftovers ndiza kunika izinto ezi-due to you ngoba ubuya kwi-lineage ubuya kwi-family of Elimelech." Uverse number 18 is the verse I'm closing on now. UBoaz uthembisa uRuth umtshato. Now kuyenzeka into yoba uBoaz adeleye, yeah, adeleye. I don't know uBoaz wayedeleya idla kuba ngoosisi abadeleyayo. I don't know why uBoaz odeleyayo apha. UBoaz uthatha ixesha lakhe usajikeleza ubuza abantu uba ngubani omakafanele uba enze lena kubhizi unayo. URuth uyapenika upenikiswa yidelay kaBoaz ucinga uba le nto ayithenjisiweyo ngeke ide yenzeke. I want to zoom into verse number 18. Ithi iBhayibhile when he got to verse 18 ithi verse unayo umhlalisa phansi uthi ntombi yam phola. Phola ntombi yam. Bheka umakini makhe phola makhe. Awu madoda. Awuzukuphana into efileyo makhe namhlanje phola. Ithi makhe phola phola makhe phola. Ya phola makhe ngoba lento izawusotwa namhlanje. Uthi uNaomi Ruth hlala phansi. Sit still. Uthi le ndoda ngeke iphumle until oludaba lufezekiswe namhlanje. Khanda lo ndawo. Uthi the man will not rest until the matter is settled today. Now you must understand that uRuth uyapenika ngoba akaboni isenzeka, kodwa nangamazwi aphuma kuNaomi, oludaba angeke indoda le iphumle until oludaba lufezwe namhlanje. The interesting part is not settlement, so I'm going to describe settlement, but the interesting part is when yeah, andiphinde futhi khona. If you read the text, xa ithi it will be settled, into a settlement is in two ways. Into esettlishwayo is an accounting word. It's an accounting, ngoba nabenza i-accounting apha bayenza le nto. Mhlawumbi ndingayibhude igama elithi settle, line-element ye-accounting, nezibalo phakathi, ya, nezibalo. Xa unamatyala, jonga umakhe, ithi makhe umfuna uthetha nawe ngoku, umfuna uthetha nawe ngoku. Xa unamatyala ebhankini noba kuloo institution, baye bakufowunele xa ubhatala, ubani ubhatala ungabhatali, bathi sinecebo lokuba sikwenze ube right, sikunika i-offer ekuthiwa yi-settlement amount, uzoyibhatala kube kanye, licinywe ityala lakho. Andithi khona bathanga, please, please, nikhona bathanga, nikhona? Yeah, so i-settlement amount i-amount engena once and then ityala lonke licikiwe, uyaphuma kwi-installment, ngoba i-installment into ya-monthly, kule nyanga yile, ngomso yile, ngalaa mini yile. But xa singena kwi-season ye-settlement, uyaphuma ekubhataleni month to month, ubhatala kube kanye, isettlishwe. So then uthi kuNaomi, le case kaRuth, it will be settled. So ndizothi namhlanje olu daba lakho asadingi installments, ngoba le ndoda will not rest until your matter is settled. Can I declare that according to the Bible, ngesikhathi uJesu efe emnqamlezweni, elenga emnqamlezweni, it was settlement. Oh, hayi manigoduke, manigoduke. Hayi mani ekhaya. Ngexesha uJesu bemgobhoze ephangweni kuphuma igazi namanzi, it was settlement. Ngesikhathi ethi "Eloi, Eloi", it was settlement. Ngesikhathi kudabuka ikhuselo between the holy place and the Holy of Holies, athi obhala sageni access, yayiyi-settlement leyo. Ngesikhathi uJesu ethi "It is finish", kugqityiwe, it was settlement. Njengoba silapha nje, icase yakho has been settled. Le ndaba yakho yokuba nengxaki, ungene uphume, ungene iphume, namhlanje we declare it is the night of settlement. Yaya basha, namhlanje icase yakho iyasettlishwa. It's your night of settlement. Bheka umakithi, makhi, kuyafezwa namhlanje, kuyafezwa namhlanje. Settle it, Lord. Udaba labantwana bami luyasettlishwa namhlanje, udaba lebhizinesi yami luyasettlishwa namhlanje, udaba le-unemployment yami luyasettlishwa namhlanje, udaba longatholi indlu kwami luyasettlishwa namhlanje. Settle it, Lord. Yalenga imvana so that the case will be settled. More than that, bathandekayo, uthi Naomi, No, I'm not interested kuze kule nto ye-settlement. Ndine-interest iza kwenzeka nini." Woo! Oh Jehova, Jehova Moya Ngcwele. I-issue is not the settlement, ndifuna ukwazi uba iza kwenzeka. Oh, ndiyamthanda uThixo. Akafuni guesswork, akafuni uqikelele, uthi it shall be settled, it shall be settled today. If ujonga laa verse, ayitshongo uba the matter will be settled, ithi it will be settled today. So namhlanje lusuku lwe-settlement. Xa ubuza uba when, mfundisi, right now uYehova. Ubhalansisa incwadi. The books are being balanced. UYehova yi-bookkeeper, nguye i-bookkeeper, nguye i-accountant. Namhlanje iincwadi ziyaqondana, imithandazo yakho neenyembezi zakho zeminyaka, ubookkeeper uqondanisa iincwadi, ukuzila kwakho ukudla, iminikelo yakho, iishumi zakho. Namhlanje iincwadi ziyaqondana. We have a bookkeeper, his name is God. Hlanganisa, Thixo, settle the books. Zonke izinto ezibizwa ngegama lakho ezingekho kuwe, namhlanje ibookkeeper yasezulwini iqondanisa incwadi. Ziyangena iimoto zakho, ziyangena izindlu zakho, uyangena umshato wakho, uyaphila umzimba wakho, liyakhuphuka ibhizinesi. Settle it, Lord. Hlanganisa, Thixo. I want to declare tonight, ziyaqondana izinto. Umsebenzi owutholayo uyaqondana, umshato owushatayo uyaqondana, abantwana obazalayo bayaqondana, ibandla oliphethe liyaqondana, iincwadi ziyahlanganiswa. I want to declare, zonke izinto from the past generations to the present to the future, uJehova njengebookkeeper uyaqondanisa imithandazo yogogo abafayo neminikelo yabo. UYehova uyayidonsa, uyayiqondanisa iinyembezi zakho zeminyaka, uyaziqondanisa ukusebenza kwakho nzima, uyaqondanisa. I declare, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived. Kuyaqondana, kuyaqondana, ziyajika izinto. Uyaphuma ekuhluphekeni, ungena kwimpumelelo. Namhlanje you are the head, not the tail. Namhlanje you are above, not beneath. Namhlanje bless going in, bless going out. Namhlanje bless KwaMakhutha, bless in Durban, bless eMlazi. Namhlanje nabakuzondayo bazoshaya izandla ngoba isikhathi sakho sokuqondana kwamabhuku sifikile. Amabhuku abantu ayawuchitha, kodwa amabhuku kaJehova ayaqondanisa. Ngizomemezela, mkhulu ngakithi kunalowo osezweni. Ngizomemezela, namhlanje siyakhuphuka into zakho. Jesu. Settle, settle. Sime ngenyawo zethu, my time is up. Sime ngenyawo. Settle it, Lord. Settle it, Lord. The dead one is not mine. Settle it, Lord. The God of justice is a bookkeeper. Oh God. Oh. Hey! Yeah. Woo! Shadada, ba, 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 ba. Oh! Settle it, Lord. Zandla zethu siphakamile phezulu. Everybody lifting hands. Jesu. Circle it, Lord, circle it. Circle it. Circle it. Circle it, Lord. Circle it, Lord. Now. Yes, Lord. Today is the day of sacrament. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Ngifuna wena, Nkosi yami. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Oh, ngifuna wena. On the rhythm, on the note. Shadabayakai. Ngifuna wena, Nkosi yami. Ngifuna wena. On the right there, right there. Shadabayakai. Ngifuna wena. Why? Ngifuna we. Give the rhythm. Come on, come on, come on. Shadababa satai. Ngifuna wena, Nkosi yami. Ngifuna we. Ngifuna wena. Yes, Jesus. Ngifuna wena. Shalalabayaka. Ngifuna we. Thixo wami, ngifuna we. Ngifuna wena, ngifuna wena, ngifuna wena. Funa wena, ngifuna wena, Thixo wami. Oh, ngifuna, ngilambele. Come on, sing. Would you sing it with me? Ngilambele wena. Come on. Ngilambele, ngilambele wena, Thixo wami. Ngilambele wena. Ngifuna wena, ngifuna, funa wena, ngifuna wena. Ngilambele wena, ngilambele, Thixo wami, ngilambele.